Таарыйа туруохтун диэн көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Үөһээ Бүлүү быйыл икки күннээх үрүҥ тунах ыһыах Улуу Кыайыы 75 оройуон төрүттэммитэ 85 сылларын чэрчитинэн барда. Икки күннээх онлайн формакка ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ Дьөһөгөй оҕото сүрүн миэстэни ылан түһүлгэни дьоһуннаахтык киэргэттэ. Ыһыах буолуо хас да күнүнниттэн улуус 11 нэһилиэгиттэн аҕыс таҕалан сылгыһыттар ипподромҥа хонуктаан сытан дьарыктанан саҕалаабыттара. Биһи Харбалаахтан аҕыс буолан кэллибит. Мин бу ыһылгылабытын нааһа арааппата вообще хотуртааҕыта. Олох икки нэдиэлэ оллоһула. Дэриэбинэттэн 30 километр ыраахтан аҕалбытым эһэбин кытары аттары. Уонна ол бастакыбы мииммитим. Онтон бу сотору парад буолар диэн истибитим, онно кыттыахпын баҕарбытым. Ону эһээм ыыппыта. А так мин кыра эрдэхпит таккалар суохпун баҕарбытым, но хотуртааҕытар хаҥар олорбутум. Маннык элбэх акка олорор эрчиллэр ыарахан, но наһаа буолбатах. Аттар хаппырыысталар, хаппырыыс, хаппырыыс аттар бааллар, ону дьоннору көрөллөр аһа. Мин атым кынаттаах диэн, кини айыыс буолбатах ымнаҕас. Наһаа үчүгэй бу маннык бүтэрин баҕарбаппын, аныскыга эмиэ маннык маннык тэрээһин буоларын баҕарабын. Дьон бары бииргэ сылдьаллара, өссө аттары кытта сылдьаллара наһаа үчүгэй. Эһээм бэйэтэ оскуоланы бүтэриэҕиттэн сылгыһыт, аны кини курдук эмиэ сылгыһыт буолуохпун баҕарабын. Кини сылгыларын дальше иитиэхпин баҕарабын. Улуу Кыайыы 75 сылынан Уруй! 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 Ура! Түөрт түөрэм туйахтар аспаал суолу табыйаллар. Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин киин уулуссатынан аттаах колоннайана ыраахтан ньиргийэн иһиллэр. Үрүҥ тунах ыһыах күн 75 аттаах киһи аалай кыһыл былааҕы дьоһуннаахтык күөрэччи тутан улуус киин уулуссатынан сэлэлии хааман аастылар. Төһө кыалларынан элбэх аты кытыннарыахха диэн 14 аты киллэрэн кытыннаран 14 буолан ол иһигэр үс оҕолоохпут уонаҕастарын туола илик инньэ гынан барыта 14 киһи туохпан бары оттон таҥаспытын саппытын көрүнэн аттарбытын илдьэ киирэн бу улахан историческай момент диэбиккэ онно кыттардыы баҕа санаа элбэх онон инньэ гынан Онно кыттардыы кэллибит. Онтон хас биирдии арааһа биһиги улууспут даҕаны, нэһилиэкпит даҕаны олохтоохторугар барыларыгар арааһа хабыдыаллаах оҕус буолуо. Ким эрэ эһэтэ, убайа, аҕата хэрийэ кыттыбыт буолуохтаах. Мин бэйэм эһэм Никита Гаврильевич Рупа Сталинград сэриитигэр кыттан баран кэлэн, бааһыран кэлэн 65 сыллаахха уох буолбута. Манна холкуоска үлэлээн баран ылгыһыттар бары хайдах эрэ биир санаанан кэлбиттэриттэн наһаа үөрэн турабын. Тоҕо диэтэххинэ биһиги бу кэнники кэмҥэ уол оҕолорго һылгы бу биһи дьөһөгөйбүт оҕото бу мииниллэр ат эбит, мииниллэр миҥэ эбит уонна дьон туттар һылгыта эбит диэн биһи бары көрдөрүөхпүтүн наада. Бу улуус киинигэр оһуобанна элбэх оҕо улаханнык туохтаабат буолуохтаах, ылгыга чугаһаабатах буолуохтаах, онтон тыа иһигэр иһин өссө ылгыга иһин чугаһыыллар. Онон иһин дьон-сэргэ көрүөн наада. Уоннаттан бу биһи хахалар уопсайынан дьөһөгөйтөн төрүттээхпит диэн баар инньэ гынан оттон бу дьөһөгөй оҕото биһиэхэ улууска уонна механыахпар бу республикаҕа арааһа аан бастакыннан буолуо бачча элбэх ылгы киирэн парааттаан ааһара. Уонна оттон бу улуус киининэн ааһары ити норуот туруорсубута наһаа үчүгэй. Ол аата норуот көрүөн баҕарар эбит, оҕолоругар кэнчээри ыччаттарга көрдөрүөн баҕарар эбит диэн ити токкуйдаахпын мин. Баалыкпыт киирэр таха бырайыакпытын барытын төлөөн, хайаан, киллэрэн, туохтаабытыгар оттон махталбытын биллэриэхпитин сөп. Уонна манна тыа хаһаайыстыбата сылгы сүүрүүтүн туохтааннар эмиэ үлэлииллэрэ үчүгэй. Биирдэ кэлэр туоххаттан параадкаттан оҕолорбутугар оттон өйдөбүнньүк хааллардахпыт. Миэтэ бу Боотуттан 11 буолан киирээйдэбит. Бу кыйа 15 сылыгар параадка 15 ат буолуохтааҕыттан биһи 11 киллэрдибит. Уонна бу тэрээһин ааттаах үчүгэйдик барда диэххэ туох даҕаны онну-манны мэһэйдэ. мэһэйдэр им буолбатылар. Халлааммыт да туран биэрдэ. Уонна ити парааппыт эмиэ Үөһээ Бүлүү уулуссатынан туох да үчүгэйдик ааста. Дьон-сэргэ үөрүүтэ сүрдээх. Биһи бэйэбит хайда эрэ кыайан-хотон кэлбит курдук сананаммыт, үрдүк чувствованы үчүгэй үөрүүнү-көтүүнү ыллыбыт. Маны сэргэ ыһыах түһүлгэтин киэргэппит биир көрүҥүнэн ат сүүрдүүтэ буолла. Сыспай сиэллээхтэр илин-кэлин түсүһэн биэс араас дистанцияҕа сүүрдүлэр. Дүллүкү нэһилиэгиттэн уопуттаах жокей Павел Герасимов ааспыт сылга анаан-минээн куоракка баран «Золотая подкова» диэн коннай спортивнай кулууптан 5 саастаах боруода аты атыылаһан кэлбитэ. Онтон ыла хас да күрэххэ кыттан, кыайан, бу сырыыга эмиэ үс дистанцияҕа сүүрдэн мөккүөрэ суох бастаата. Бүгүн сүүрүү улахан үрдүк таһымҥа барда диэххэ сөп. Туохха мин биир бэйэм бастаан аҕыс сүүскэ ороһулар тыйдарынан бараммын бастаатым. Түөттэн түөт этибит, онтон бастаатым. Иккис, иккис туохха Настенька диэн бэйэм хиэнтэрбинэн бастаатым. Түһэнтэ үһүскэ, онтон ити үһүскэ бостуук аттара диэҥҥэ боотулуу аатыттан күүттүм. Биһиги хахалартан Бары киирбиттэр, ол аата бырааһынньыгы булар. ыстаат бэрт сотору бэриллэ. Кыайа 75 сыла. Ол оннуттан биһиги анаан бу ассоциациябыт через Норуот хаһаайыстыбата эрдэ сахата нэһилиэктэр мунньан бу аҕуончаты киллэрэн кыайа 75 атынан сылынан 75 ат манна парааттаан 75 сыппатын көрдөрөн оннотон бу ат сүүрүүтэ буолла диэн этэ санаата аҕыс сүүскэ тыһыынча күүскэ тыһыынча алта сүүскэ тыһыынча аҕыс сүүс дистанцияҕа бу манна дьоммут норуоппут көрдүннэр диэн Коронавирус буолбутунан сибээстээн биһиги олорор телевизорынан көрүөхпүт диэн бу мероприятие ыыттыбыт. Бу икки күннээх улахан мероприятие бу республика даҕаны үһэбит улахан тэрээһин буолла диэн Быйыл улууспутугар ыһыахпыт олус атын хайысханнан уратытык бара турар. Ол курдук оттон эрдэ былааннаммыт тэрээһиннэрбит, дьон кыттыылаах улахан ыһыахпыт тохтотуллан, биһиги аныгы кэмҥэ эппиэттиир куйаар ситимин нөҥүө, интернет нөҥүө ыһыахтарбытын икки күҥҥэ ыытардыы былааннанабыт ыһыах ыстыбыт. Бүгүн оттон бу бастакы күммүт сүрдээх насыщеннайдык уонна оттон элбэх киһи онлайн нөҥүө республика үрдүнэн хабыылаах улахан тэрээһиннэр буолан аастылар. Урукку кэмҥэ ыытыллар культурнай тэрээһиннэртэн ураты, спортивнай тэрээһиннэртэн ураты быйыл съемочнай бөлөхпүт, фондовай үлэ, телестудия, туох барыта бары мустаммыт съемка өттүн күүскэ үллэстибит. Элбэх киһи хаппаккабыт маннаттан культура тэрилтэлэрэ туох баара бары ирдэбили тутуһан тураммыт эрдэ съемкалары айылҕаҕа аһаҕас халлааҥҥа оҥордубут. Манна күн көрсүүтүн сиэрэ-туома, алгыс сиэрэ-туома уонна эҕэрдэ концерттар биһиги манна биир дойдулаахтарбыт республика үрдүнэн талаан сытар биир талба талааннаахтарбыт бары кытыннылар. Ону таһынан эстрада чаҕылхай сулустара туора турбакка Үөһээ Бүлүү улууһун ыһыаҕар онлайн концерт бэлэхтээтилэр. Ону тэҥэ биһиги талба талааннаахтарбыт, уустарбыт бары эмиэ манна онлайн быыстапкалары тэрийэн, персональный выставкалар оҕонон уратытык барда быйыл. Ото биир сүрүн уонна элбэх дьон кутун сүрүн туппут биир биһиги республика үрдүнэн талаан билигин ол сонун туох да билигин олох хара баһаам буолан тарҕанан барда. Бу былаана Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах Дьөһүөл аттар оҕолорун хаамыылара уонна сэллээн хаамыылара нүдэҥҥэттэн Кыайыы 75 сылыгар 75 сыыппараны 75 сылгыһыт атынан киирэннэр көрдөрдүлэр. Бу манна буолан эрдэ съемка быһыытынан эмиэ бэлэмнэнэммит, эрдэ бу нэһилиэктэртэн аҕыйахтыы сылгынан киллэрэммит, репетицияламмыт, манна сүрдээх элбэх сыралаах үлэ барда. Түгэнинэн туһанаммын тыа хаһаайыстыбатын управлениетын үлэһиттэрин, культура үлэһиттэрин, бу манна кыттыбыт съемкаҕа кыттыбыт бары тэрилтэлэри махтаныахпын баҕарабын. Олус элбэх үлэни түмүктээммит. Биир улахан ролик сарсын бу бэс ыйын сүбэ биэс күнүгэр онлайн ситиминэн интернет нөҥүө ролик оҥорон таһаарыахпыт. Оттон республика үрдүнэн бары дьон-сэргэ көрдө быһыылаах. Бу ураты дойду үрдүнэн биллэриллибит, Путин биллэрбит параадыгар биһиги эмиэ кыттыстыбыт диэммит олус үөрэн туран, долгуйан туран билигин этэбин. Киэһээҥҥи өттүгэр билигин бу онлайн ат сүүрдүүтүн съемката буола турар. Манна зрителлэр суохтар, манна барыта съемканнан, дронунан, камеранан устуунан эмиэ сарсын бардын монтажтаан оҥорон бараммыт дьоммутугар сэргэбитигэр көрдөрүөхпүт. Дьон-сэргэ күүтэр. Иккис күммүтүгэр оттон туох баар культурно-спортивнай тэрээһиннэрбит түмүктэрэ тахсыаҕа. Дьон кыттыыта үчүгэй диэххэ наада. Төһө даҕаны бу кэнники бириэмэҕэ хойут биллэрбиппит биллэрии туох балаһыанньалары. Но отону диэбэккэ дьоммут-сэргэбит бары кытыннылар. Республикаттан олус элбэх заявка киирдэ. Онуттан бу уратыбыт быйыл Дьөһөгөй оҕотун кытыннарыытын инникитин даҕаны бу ыһыахтарбытыгар туттардыы былааннаатыбыт. Сылгыһыттарбыт ассоциациялара өрө көтөҕүүлээх, туох да дьоһуннаах тэрээһини ыытаннар, бэйэлэрэ кыттыыны ылбыт буоланнар, инникитин даҕаны элбэх былааннаах тарҕаһан эрэллэр. Уонуттан түгэнинэн туһанаммын биһиги улууспут ыһыаҕар кыттыбыт, маны көрбүт-истибит, сэҥээрбит дьоннорбутугар махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу сыл кулун тутар 27 күнүгэр улуус аҕа баһылыга Владимир Поскачин Тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Сергей Иванов көҕүлээһиннэринэн «Белый конь» диэн сылгыһыттар ассоциациялара тэриллибитэ. Уопсастыбаннай тэрилтэ толорооччу дириэктэринэн Яна Иванова анаммыта. Ассоциация аатыгар Ороһу нэһилиэгэр үөскээн уһаарыллан тахсыбыт араас таһымнаах сүүрүүлэр чөмпүйүөннэрэ точка уобараһа ойууланар. Ассоциация чилиэттэрэ сылгыһыттар Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх 75 сылын уруйдаан, 75 атынан 75 сыыппараны оҥорон таһаарбыттара эмиэ ураты тыыны биэрдэ.